kõige rajuma suve lõpukontserdi korraldab teile Tele2. Tele2 Go Live Tallinna lauluväljak. Teile esinevas A-rühm. Marilyn. No Big Silence. Vanilla Ninja. Terminaator. Tänan vabene, mis on. On tarkuse päev 1. september 2007. Me oleme Tallinna lauluväljakul, kus juba 4. aastat järge mööda on toimumas üritus nimega Tele2 Go Live. Üks sina arvad minust kui mõni, siis sina jaoks oleme ikka härra. Mulle meeldis see. Fännid on valmis, bändid on valmis, rahvas värava taga on valmis ning väravad lähevad lahti. Nii! Mis tunne on siis nii suure rahvahulga ees kogu oma truppiga esineda? Tunne on ikka endiselt hea, arvestades seda, et ma ei ole 3 aastat nagu sisult ennast näidanud, et olen lastud kogu aeg tantsjatel esineda, et hea on olla tagasi. 4, 3, 2, 1. Do you wanna party? Down, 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 down. I come out here to party. And party is what
sinu sõnum Eesti noortele inimestele? Olge sõbralikumad. Ja kolisite siia, kus Tallinn, Liivima ja Riia oleks oma kromanjooni perse võid Havaile viia. Aga nüüd ja nüüd on nii, et elan siin ja saarele, kus puul kasvab ka neel Vivil sõber nagu kuulen või Ryanair ja nee ootub valemasse teel, kun nee niiskub mohitos või kõlas Silvo Komero keel tervitusi palmi saarel, mis uudis tegelt oma meil on huulis nagu Rõikloos ja puulis tervitusi tome Kus Palmi saarel? See, kes olnud seal Vaio Rahvas väike on seal Palmi saarel Just, just, just See Palmi saarel Kui teab iga üks, mis Kureli külm on, pane rusikasse käe, nüüd tõsta kõrgele, kes sõrgi kõrgele, paiskub üles kõigele, mul pole põhjust mässule, aitäh NS.ee, osta punkte eest, me süsteemi orjame, orjadele vabadust osta punkte eest, vabadus on surd kõik, fuck süsteem, ma rassin, et süüa ja sööd, et saaks rassida, olen Eesti mees, pole aega kassida, mustagi toole mulda, seljas on tassida, kui hästi lähtud itseri, jõuagi kassida, reedel libistan käärippe lassia, suhkruvest virutab täiesti sassia, mõtlane palmeid ja päike, arubat ja kopa, kabana ja maika ja kuuba, ja piidid kariibil, pikiidid ja piidid, järgmise selles just jääga piidida, Siit toome palmi Kus koha? See palmi saarel Siis olnud seal Teab, mis on Vaio Rahvas väike on seal palmi Kus koha? See palmi saarel Kui teab iga üks, mis Tervitusi toon palmi saaret, mitte eriti Suured, sest ma tunnen, et seal asuvad mu juured Kus voolab kuuma liivre või kokteil, miski muu, mis segastab mu meele Ja muuda palu saaks mu suur, kus lapis lõigad keasi katma selle mente Lubatud promiilid, neid pole mõõtmas mente Ja lugema veel sente, mitte kui püüre Kui UV teeb liiga, saad sukelduda vette See ongi see, mida nõuab põhjamaine keha Kui saaren on rakaan või siin ka miski teha Näiteks huijatan, et teisi sündeid Eesti molle Siin mängivad rolle, teevad avaldusi lolle Siin põgene Ma siin kabu hirmus vägu ees Ei jäta ülgi jälge Pihku hirnud Torso lasen lõdvas kaugel soojas merevees Pigi ja kauni näki neiul ole kirbu Tervitusi toome Palmi saarelt Te olite esimene nii-öelda bänd, kes lava peale siis rahvast lõbustas Kuidas publik on? No nagu ikka, ma ei tea, millega pärast meid pannakse kogu aeg siin esimeseks, no. Inimesed tulevad, soojenevad, aga üldiselt meil on sellest tegelikult täiesti suva, sest me võime esineda alguses, lõpus, enne pidu, peale pidu, vahet ei ole. Millal on tulemas A-rühma poolt uus muusikavideo? Uus muusikavideo või? Hea küsimus. Praegu plaanis küll niimoodi ei ole, ma arvan, kui tuleb siis mingi 2008 aastal. Kaarel, mis on sinu lemmik lugu teie repertuaarist? Ära küsi nii, no. Ma just küsisin. Ma ei oska vastata, ma tõesti ei oska. No mis sul on? Meie repertuaarist, jah. Raudselt 100 müra terroristi, sest see on selline õige peo lugu ja see tõmbab nagu ennast ka laval väga hästi käima. Sa ei saa magada, sest seina taga rõgib 100 müra terroristi. Sa ei saa magada, ei aita iso veel. Sada eksasisti, risti rästi, me tunneme hästi Kui naabrite poolt vait olla kästi Ja, rististi, tarjutame risti, kui ei löö mesti Kes ikka soovib mind, jooma neighborhoodi, kui sellele sa vasta
saad, siis enne mõtle järele. Mul põhimõtted sinu omast hoopis teist laadi. Printsiiviga kogus tuppa veeretan õllevaadi. Jaladi taadi, see on kogu aeg pidu. Kui kella lased unse avab napis riides tibu. Ja igasugu nalja riides meikesed lükkavad siin trepilt kõrvale. Seegi paiskavad su prügi, mu kodu vahel harva nagu hotell on. Kus after party külalisteks on Camp Low. Ja vahel harva hommikul seal ärgab mees vaa jees. Siis keelus aine pilti pole eest. Kui muisa lõuga, siis see väga vali. Kuul piisu maja naaber, ka ma see pole nali. Siis ikka voolab kali või paar kraadi kange muu jook kurgust alla. Kas suvi on või tali, ei mingit meie meest ega kahtas rocki värki. Pakud eurobiitiga, siis edama särki. Vahetama särki, saamid mõte sünni. Sestu riimab siima, kui ma prügi välja viima kõnni. Sa ei saa magada, sest seina taga röögib sada müra terroristi. Sa ei saa magada, ei aita iso veer ega sada eksosisti. Risti resti, me tunneme hästi, kuigi naabrite võrd vait olla kästi. Ja, rististi, nailutame risti, kui ei löö mesti. Ma vaene, naaber vaevleb, ahvil pea suru tõmbleb. Ja orra tunnetamas vahelihas, pisar tilgub kalpel silmas. Ilma uuleta vikend, lõhked kapilaari võimas viimas. Me tulime kui vaaro, sipelga koloonia. Suutumine jätab, paljuski me soovida. Hommikuni maht, nüüd räuskab roppu rööki. Viina võtma kogunõme, milles päevas kööki. Ei osta naisi, sugu tuleb enne abi elu. Tütred pange lukku taha, pole mingit arut kellu. Ainult tüütum elu. Ülakorruse paskaadi ründavad. Maamaalsed alkagaalid. Humor välja detonaalist, lase röhtustaaris. Kõl usku läkuvad lokaalist, kangestuvad naabrid. Ja terror hakkab pihta. Guantanamo. Kas saad seda ära piira? Kes on täna üles astutest artistidest teie lemmik peale teie enda loomulikult? Miks kõik lemmikute küsimused tulevad mulle? Okei, kes on kõige nõmedam? Meie. A-rühm on kõige lemmikum ja A-rühm on kõige nõmedamad ka. Minule meeldib No Big Silence. Mina tulin siia A-rühma pärast. Teie sõnum Eesti noortele inimestele? Ärge tehke halbu asju, minge kooli, õppige veel. Drugs are bollocks. Ja lähme teeme protesti miitingu draksude vastu. Kulub teleka pult, külmud pitsa tükk, turs on rasva voll, sa oled loo. Softcore porno, aisem spiido, manuaali piido, sa oled loo. See on sinu keesrindood ja kõh peas su krood. TV-kineskoop panna su üle elamise. Kasa löövad täis, hemorroid ja lamatise. Siin võtub Mehiko, see vii operi temetsus. Nii et arvan anda tuuleks su uskona otsus. Kabel obsessioon, raseks käed pea otsus. Tõusta pisti ja käia korra ära vetsus. See mis naastugi toos, see mis oli emis. Haudub kuube sul, nii et saaks detaljeid. 1, 2, 3 ja! Tugi-tooli, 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 käsvõr! Tugi-tooli, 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 käsvõr! Tugi-tooli, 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 käsvõr! Tugi-tooli, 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 käsvõr! Tugi-tooli sa ei tõuse nagu Connor. Siga istud tandet igaveseks haigus alla loomulis. Krooniline ravimatu püüeid. Oled ise enda kurme tragöödia ja sai. Televiisor on su elu alus ilma pildi jagaja. Siin raviks vaid proviisor ühekordne müldisegaja. Tuba täidab kussu ais, sa oled nagu veis. Maru taudis peale kauda, sit on seis. Seuto kuulsus, et su päeva loovad, me sa oled loogad, usud seda sitami, elektroonid tuppa toovad. Tugitooli ütle, kodus laagris oma enda gaasikambris, aega mööda lämbud kooma. Kõige rajuma suve lõpukontserdi korraldab teile Tele2. Tele2 Go Live Tallinna lauluväljak. Teile esinevas A-rühm. Marilyn. No Big Silence. Vanilla Ninja. Terminaator.
Tänään vaatana nyt sang! Kõrval on võluliselt kaunis Marileen. Kuidas rahvas tundas, ütleme? Väga mõnus. Ja äge oli vaadata, et oli nii noori kui vanu ja vahepealseid ja kõik olid väga lahedad ja elasid kaasa. Sa rokkisid lava peal täpselt tund aega. Kas see väsitav ei ole? No aga mille jaoks me proove teeme? Selle jaoks teemegi proovid, kes saavad üldiselt 2-3 tundi vähemalt. Et no, seda võhma treenida ja samas iga nädala vahetus on ka esinemised, mis omakorda veel on selline trenn. Kuskil kodust välja täna minna ei saa.